Gubernur. Nah, mara ngelah kurenan panggil gubernur. Bupati bukannya manggil. Nah. Pak Wapres, Pak Gibran ke Bali juga manggil. Anggon kaki sing percaya. Jadi gitu, enam Nyepi. Udah liu aja enam. Nyepi segara. Nyepi segara. Ada upakelem di segara, akan ada proses Nyepi segara. Benar. Nyepi gunung. Nyepi gunung. Sing dadi nak menguah ke gunung ketika proses upakelem di puncak gunung, Nyepi gunung. Oh. Nyepi alas. Nyepi alas. Disebut dengan Betara Bet. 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 Tersembunyi. Ada sebuah barang memiliki kekuatan tersembunyi disebut dengan Betara. Oh, adanya di sini tepuk dong Betara. Betara. Ci udah. Burung bercinta. Wong jeneng sison nalilang. Segitu. Artinya pang tawang ci babulan latihan keplak tuh kan. Sudah nak siap. Luung je gaji cara cicing nyekin dan dulu. Ci coba. Nah, coba, Ci. Eh, kan pas. Eh, bo pas dah nak lebih-lebih nak gitu, man. Ijo nyudang. Depan bisa kenyal pedidi ini suwut. Oh, ditu suwut. Yang sabar ya, Bos. Bajuku dulu tak begini. Ya, campur kalah, Not. Ini acara jani memperingati 1 tahun kekalahan. Tapi cang bersyukur jak Ida Betara dini. Adi gitu. Ulian dini be cang aturang ayah kena viral, ben astungkara bisa menghibur masyarakat seluruh Bali. Ya, Ci, sih. Yen payu cang sukses dadi wakil, sing terpal tatakan. Apa tatakannya? Nyanyat lah. Ini beluung terpal. Ci, ija tuh keluar jalur, Ci. Main-main. Hah? Keluar jalur, Ci, itu nanti ini di badan terpal, ini, kita kan memang salah jalur. Oh, bener, Ci, kalah kini kan genji. DJ-nya sing laku, yang penting ku Panjul ya bergaul. Iya, jak si bergaul. Ku Panjul. Gone kerauhan jak mangku istri. Oh. Kena chikungunya. Kengken ku konen odalan di pura bo kerauhan gelem ku. Wah, ci mangku Panjul ketuan, ci. Mangku sastrawan adane. Bener, mangku sastrawan. Cang pidan iya mengajak main ngayah. Yo nyen, dane kita nasi. Pidan kan iya, san mara dane. Busan mapakaian lengkap. Mangku, kita lagi ngomong sih, bani biasa dia, oh, mangku. Mode serius tuh. Bener. Big boss turun. Big bossnya. Tuh yang kerudung-kerudung tuh big boss tuh. Maksudnya? Ini rambut lantang nyelep-nyelep tuh big boss tuh. Aduh. Ayo, bla, bla, bla. Petang cie big boss. Dini bocah berpikir Calonarang nih setengah konser dangdut, setengah kalangan. Nih apa aja kok nih masuk nih garase tengah kalangan tengah. Nak makejang. Si makejang ketaran, si peseng yang ini terpal, hujan balas makengan, si peseng hitung-hitungan ibu, pokoknya yang penting ya selamat ya montor ya, itu benus ini. Oh, ci ya kena-kenahan celana pramuka sana. Mone sugih gumi di Jempaya sing mangalih punyan gedang gedenan kintu. Wah. Nek punyan gedang merek mobil adane nih. Apa? Ayla. Ayla. Aylayu. Né kéné gumi di Jupaya mengui to pang tawang to. Ba tawang cang, cang tahun 2010 cang bemain-main ngayah. Ah, udah. Bungut sini tahun 2010. 2010. Oh. Tuh, gua kata cang sing mondres ngap. Ngujang? Wah, inget nostalgia pidan. Ngujang? Ngayah mai dadi matah gedé. Wah, sisiané jegég-jegég ngap. Wah, bareng ngigel dadi matah gedé, mai sekondén ngigel sisiané ngomong. Nggih. Kalau ci da ngurda nah ngomong jak dua né, bungut ci né bungut galir. Liu nih nganu. Nah, ngap sing ada. Baru pesu cang orina ngap. Nggih. Wih, Wi, yang semangat ya narinya. Gitu. Nyén orang Wi? Cang. Cang, cang ngoto jak sisi, dia uwa cang orang. Tuh kan ci. Jeneng ciné cocok uwa. Aduh, lén geledugan jantung cangé lah lén ngap. Oke. Wah, yang biasanya jantung gedug kan duk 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 gitu. Pih, baru orang Wi lén nyené. Oke. Duk duk tak duk duk tak duk tak duk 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 cara beleganjur. Bintang besar. Pas mara pesu matah gedé berubah. Oke. Matah kelur gedéné. Pindah ci mana di matah gedé? Man. Oh, bukan cang. Coba cara mangku panjul cikungunya ada matah gedé cang. Tapi nak dini nak Pura Taksu né nyén yang ngayah dengan tulus dini astungkara diberikan berkah bisa menghibur masyarakat Bali. Bener. Dini Pura Taksu berarti di Pura Kapal tuh lebih taksu gitu. Bener, Jen. Sisin jalan itu liu udah taksu. Engkén sih. Teh Ida Sang Hyang Sunia linggih suung sing siapa deh. Kena ngadep sanggah tuh. Uji orang pinggir taksu gitu lengkap deh, lengkap dengan Ida Betaranya. Iya. Ini. Pidan. Ane nang, adi pidan jani mau melinggih Ida Betara, melinggih kal dedon napak pertiwi, ci sing dadi macam-macam. Usan bangké makelo sing manggo. Adi gitu. Mau. Kuangan karbit artinya tuh bang sing mau. Mirip sing perlu ajak ke rekreasi bindo. Rekreasi, rekreasi. Ini dongos matunjal tuh. Rek, rek, rek. Apa dah itu? Kremasi. Iya nih raga ngaben misalnya maben jak dua. Oh. Pasti kompor manggo. Bener ya bangké mara. Yén mangké mara tuh kompor masih tapi ya besik kan cukup. Yén mangku panjul mani maben perlu sing kompor. Apa ngon? Teflon. Bila perlu. Cek, cek balik langsung lepang. Mau setengah matang apa matang semua? Itu dasar buat sini. Ah, kali ya. Ah, itu tak simbol lah dana. Konyol lagi simbol nih, makejang simbol tuh apa simbol kemudian nih si punyan kéné, punyan biu, punyan Ajak dia ngorta bungut sini senadi orten di bungut nak makejang simbol artinya makejangnya ada Tuhan. Menurut ci ada apa sing Ida Betara? Yang ini Tuhan itu belusan. Sing ya gitu maksudnya Tuhan tuh Ida Sang Hyang Widi Wasa ngap nak makejang ada simbol di gumi ini. Kenal ya Ida? Adi sing. Nah, tepuk. Sing. Wih, sing tepuk dong lagi ngorta. Né bu jelema jani lebihan ngorta sing nawang Betara. Sing nawang Betara apa sing? Nawang udah sing, kan sing. Betara né. Ida Betara sesai sebut Ratu Ida Betara. Nawang Betara né tepuk. Yang tepuk sing cang kayak nepuk. Suud agama Hindu. Buat bungut sih. Adi suud agama Hindu. Yén mai kan di sing nepuk Betara bejeblok sih. Yang ditu Ida Betara malu. Ida Betara. Betara Rangda. Betara Barong, itu Betara tuh. Sudah sebut dengan Betara bet. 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 Tersembunyi. Ada sebuah barang memiliki kekuatan tersembunyi disebut dengan Betara. Oh, adanya di sini tepuk tuh Betara. Betara dewa. Dewa. Berasal dari kata div. Div. Yang ada sinar suci. Oh. Sinar suci dari Tuhan Yang Maha Esa disebut dengan dewa. Oh, berarti lampu néné dewa. Ida Sang Hyang 5 watt ini. Alo aja sinar gitu berarti lampu néné Sang Hyang. Makanya jero nasi kena mana lais. Kena sinar kan bersinar ya. Né berdewa tak tuh dewa ratu. Pasti dewa pesu. Oh gitu. Yé, asal apa ngendih dewa. Oh, gedéné ci kalah tuh ngendih masih matan ci dewa ratu kalah. Suyeh minot. Ada no drama. Boleh nak tukang kendang untuk gedé minumannya tawang. Apa? Milo. Yang cara ci apa nak minum mutung sing Milo mula. Banyak ada nang do minum gitu. Apa minum? Ngis gas. Karet mau ngis gas ngedenang. Oh. Warga penangkilan ke Besakih tuh. Oh. Nggih, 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 icén margi, icén margi, nggih, nganeng lunga itu. Nah, paling. Sing jak itu kalau ci ngomongan aja, yén orang ruwet iraga agama cak ruwet, yén orang ruwet. Cang ngomong ruwet. Apa ruwet né? Contoh, viral jadi ngomongan Nyepi. Nyepi ngetiban cepok kan ruwet. Biin ada orang tanggal 19, biin ada orang tanggal 20, ngetiban cepok kan ruwet. Cang takon kén ci, kuda ada Nyepi di Bali? Kuda ada hari besik Nyepi kén ci? Enam Nyepi. Udah liu aja enam. Nyepi segara. Nyepi segara. Ada upakelem di segara, akan ada proses Nyepi segara. Benar. Nyepi gunung. Nyepi gunung. Sing dadi nak menguah ke gunung ketika proses upakelem di puncak gunung, Nyepi gunung. Oh. Nyepi alas. Nyepi alas. Ketika proses iraga ngaé pula kerti di alasé harus dadi ke tengah alasé Nyepi alas. Nyepi alas. Nyepi danu. Nyepi danu. Ngaé pulang pakelem di danu, suud dodona harus Nyepi. Oh, biar Nyepi carik. Nyepi di carik. Suud ngusaba désa, ngusaba nini, proses penyepian harus nengang carikné Nyepi carik. Nyepi désa. Nyepi di désa né. Iya, makanya ngaé upacara-upacaraan. Benar, ngekudang hari tekané to. Paling sing ngetiban 6 bulan, paling liu to. Nu masih raga bingung bin pidan kadén. Cang contohné ngebulan Nyepi cang sing berat. Sombong. Ngebulan cang Nyepi asal ba menék tanggal 25 ngalih tanggal 31. Isin kantongnya ba mulai telanjang Nyepi to. Bacaan catur Nyepi ba menék to. Nggih to. Tanggal 25 ba mati geni, meli roko sing ngidang. Menék tanggal 26 amati karya ngalih gaén kéweh. Menék tanggal 27 amati lelungan melali sing ngidang pipis ngelah. Dot meli bensin dadi dot nangka kon mayah. Amati lelanguan ngalih hiburan sing ngidang. Tanggal 31 puncakné. Apa? Amati saja. Ada nak beli nasi amati saja. Ada nak ngenyet rokok amati saja. Yén ci uga Nyepi ugané ngidupang lampu apa matiang lampu? Matiang, kén ci. Lengeh ci adané. Adi kéto? Yén cang idupang lampuné. Ciné lengeh ija ada nak Nyepi ngematiang lampu. Men prinsip Nyepi kén amati geni. Bener. Yén sing amati geni, ci tepuk. Amatilah geni dengan seksama, yén sing idupang apa not? Tong balik lampu adané to, Yan. Guna amati to. Aja kemarin ngomongan kéto nak makejang berimas aja niatnya nengap. Iya. Contohnya ba uli amati geni, amati karya to ngebulan, kena ban uling di gebogan aturan kurené kena ban. Amati kuburan to. Ida Sang Hyang Kacet to. Pas ngliwat saring tengah alas ya sana kéto. Mau nak muluk-muluk itu ini. Nyén ngejang kepompong gitu. Ini pocongan apa kepompong? Ci nawang lakar ulet to né, ba ya. Dong gedénang dék, merah to gambarné to Ardi seneng gambarné. Pada doleh kita ingat kén Nanang, saya pidan ngaé kajang. Cang berpikir karena punyan biu, liu ini misi ulet kepompong gitu kan. Tumben. Sing mara doleh gambar itu ingat kén Nanang cang pidan ngap. Oréné nyurat kajang. Pas kan ngamal merdeka kan ngamal jelema lanang nglawan istri. Naé satus kerbelah yén uli cek ada nekan adén cang bareng ngurip. Ngalih, ngalih, pasang, pasang. Jok pasang, makejang si Duri sing ada ngakuin sawané. Mara doleh gambarnya ternyata gambar Donald bébék sih. Nyén ngelah sawa cara bébék jenengné né. Makanya ngaé senak ngaben masa cuma ajak 120 ngaben masa cang nyurat kajang. Begitu? Apa isin gambar doang? Apa? Upin Ipin. Udah sing udah ngangkut, bikin margi. Udah sangat Toyota liwat. Oh, ya né mau margi ngalih. Né orang iba sakti jani. Wih, pasang orang mau lihat orang iba takutin, nah pansa takutin tuh. Asli. Cén margi, cén margi, dulu nih selamat. Iya, iya, metangi, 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 metangi. Dulu nih selamat, dulu nih. Semut, semut. Ci mengungkap masa lalu. Asa gedé aja sana sentimen aja ci nih ngap. Sing sentimen, ané sebenarnya ané sebenarnya. Nyén. Dikapuk sebenarnya. Adi gitu. Dia main di Eagle. Ajak ci main. Wah, yang sing ajak dia mau sing lagaé tuh. Iya. Iya, ajak. Bok, bok. Ini, sekarang ngomong. Nah, ngomong. Hah? Ini ngomong tuh biasa. Mone mau kelamisan pulang dana punia, temonto mana dana punia. Tuh, ini marang ngenah. Yo, pulang, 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 pulang. Doleh nak ijeman bunga pucuk emas kena cara daksina. Isin daksina misi bunga limang kateh kenyir kita dekini. Coba orang ci. Ini kan gambar sih, ada sing pesu nyaman ci. Gamelan, gamelan. Terus orang sampai jam 6 semengan ya. Oh, bang, terus ke peken. mecin. Ané sanget pikir cang doang ci. Oké. Belin cang. Iya. Iya. Kan langsung. Ya apalah apa kéngkén muncul di cang ini. Eh, muncul di cang. Langsung gini, oh, kita sama. Ketawang. Ayo, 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 ayo. Kau kira kegemaran sih. Kéngkén. Cang nak berpikir nih kalau main. Apa pikir ci? Kadén ci sengakin terkenal kalah. Men nyén. Cang kena imas. Apa masalahnya, Ci? Cang tim sukses di Sengap. Ci berarti menang kalah. 5M telah pis ini sebenarnya 2M masasah di Banjar. Adi bisa. 3M cang amah. Bener, pasan sini gedé ngamah pis ieu. Ngapa ada ngono kremasi, mari bang, saya ikhlas. Cén kedang cine muani ni, Pé. Komo, Ci. Sing jedeh kedang, Cang. Men nyén. Duh, ibu ané mesaput. Mau berbat kuning tuh. Oh, ternyata dia keluarga. Tadi keluarga. Ditu gedé, dini gedé, ditu bensin, bensin gedé. Tapi gumi. Aku nggak nyangka bisa kéto, no, Ci. Kenapa? Leng misi. Cang sebenarnya jujur, cang asal nepuk cewek-cewek kéto, cang kita threesome ya. Cek kéngkén kadén nénék jani cang heran. Cang ini kéné hobi cang itu. Tanpa ada masalah, ini mesenteng putih itu. Swastiastu, Ratu Yoda. Kuda yusa mangkin. Pijak sujenan, eh, sujenan, no. Cén sujenan. Apa tuh? Panggal. Diapin orang ci jelek-jelek di tinggal nyangkut. Ini mentajen kadang itu tuh. Cara nak transmigrasi sana ngigel kena bir nganginang. Udah liwat kamu ya, ada kepompong belum? Tinggal gumi Jempayah, tinggal ci tolih ibu-ibu PKK, tinggal ci nak. Oke. Ada sing berak-berak onyo, ibu-ibu onyo sehat-sehat ané ngranang tawang ci. Gumi ijo orang ci. Jempayah. Ijo nih. Ci ngipi nih sih. Ijo nih, ijo. Nih kekeran. Bener, Bu Jempayah orang cang. Ci sing nawang. Yén cang, ci sing nawang cang. Ada gitu. Yén basang cang seduk log, Bu cang. Oh gitu. Berarti kan kunin makan. Wih, kudang derem jadi ci ngama, ci sing nawang. Ini kekeran, coy. Ah. Kekeran, K-nya apa? Kekeran. Kekeran, K-nya apa? Kalah cang ci. Eh, nak main gitu. Eh, tawang ci. Kalah gumin ci di, di, di. Atin beli, aduh, tuli. Ci ngomongnya tidak di, di, di. Cuma ci di Seltim. Dija ci kena ci ngomong. Cuma ci di Seltim dah ngomong. Ci ngipi ya, sana sing mesuki mah. Yén cangé kebukan dini tawang ci, cuma ci apa isin Pocari Sweat. Larutan Oreo dini kalah, coy. Dini kalah. Tinggal ci kebukan nak dini. Oke. Panas dalam Ida Batara. Apa? Onyo coklat di sini. Ci sing nawang meken masuk bulan Valentine. Oh, malunan Ida Batara Valentine kini raga. Iya, hari kasih sayang, kayaknya kasih sayang, kasih sayang kepada sama manusia, kasih sayang kepada Ida Batara, makanya coklat banget, pang nyak garang semut, semut, semut. Main, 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 kalau urusan kan sih, main. Sabar, sing tadi gitu. Wah, abang, jangan itu penyolokan pintil. Coba ya, cabut, pakai kaki kena. Gini, gini, gini. Eh, cing walek belin cancang tersinggung. Adi ya kita, Ci. Apa masalahnya, Ci? Apa yang moko, yang penting kan Macam-macam. Iya, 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 iya. Iya, ngajak pengawal main. Iya. Kalau normal dibuka. Swastiastu, nggih. Swastiastu. Pira, pira? Iya. Pira? Dengawag, Ci. Iya, iya. Beliau adalah ketua perusahaan Naga Mas yang sedang menyamar 9 miliar. Ngawag, Ci. Li Kuang Siu. Beliau adalah pimpinan CEO tertinggi. Ci jedeng ketuaan ci. Bengai. Wah. Mungkin. Iraga jatlu makebek ngomong, wah. Hah. Anak alit tu apa ya balik? Toya tugas, nak cenik-cenik tu, nak cenik-cenik jani, kadén cara nak cenik-cenik pidan aja ci ngote. Oh, boleh, nah? Cenik-cenik pidan aja ci ngote, belengok, kéné. Dah, diam ya. Ya, cuma cenik-cenik jani aja ngote. Ya, cenik-cenik jani kéngkén. Balik HP kéné, bapakné ngote, tolih kéné, bin balik HP. Yén pidan aja ngote, baru kéto panaké langsung menggil, jani panak kéto. Dokter nak mau kéto aja. Iya, nak serius, alit-alit muncul serius, mabalih tawang ci, tawang ci apa mabalih? Apa? Dung dung sahur. Nawang dung dung sahur? Apa tuh? Anomali. Anomali. Anomali ada dung dung sahur, krokodali, krokodilo. Ada krokodali, cappuccino. Ada terakhir terbaru lah, ah. Apa dong? Trila lilu lila lidang. Ngaji uluk-uluk, cang bepalih, pada cang alih trila lilu lidang sing ada. Apa ngaji? Trila lilu lidang apa? Trila. Ayang cing milu trila lilu lila lidang. Sing ada. Trila lilu lila lidang. Trila lilu lila lidang. Kalah lagu semut, Ci. Sang sebenarnya cang nak bukan doton, bu, cang. Bukan dan cai bancang menang, aku panjang penelpon. Ngap, pokoknya cang menang, Ci, cang lah wakil bupati. Oh. Lagu cang bu viral tuh. Nah. Semut, semut, semut pemulia di Padang. Pimpuan pemilihan, jak bu menunang lagu. Ya, sepemilihan kalah, cang. Engkén. Langsung genang lagu jak Mister Ryan di Jembrana. Engkén. Beli komang sayang, sudah beli berjuang. Bin nengil cang nyuma bin telun gung terakhir ya lagu. Engkén. Beli sing ngidam sirap, betul, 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 betul. Jani, Bon. Untung sing widi-widiana cing ngenang gending. Engkén. Nek ini tuh, majalan ja majalan. Aja widi-widiana. Iya lah tuh. Tuh kami pora. Apa? Ané ngelah lagu tuh majalan-majalané. Yen. Tut asmara. Sila penyanyi Bali. Ngejoh-ngejohang sih tut asmara. Jani mau di pora tuh. Setelah kalah sengap ada lagu nih terakhir nih sing tawang nih sengap nih. Apa tuh? Aman Backsound di TikTok. Engkén. Pedang dedet tanpa sulih. Sing ada nak takonin bapa cening. Sing ada nak bani ngajak bapa ngigel di tamanan cening. Karo bapa ni bidang kijo kadén cening. Nata cai sebet cening. Tahun depan cai jumunin nyén awang cai buin kalah cening. Kata usang cang awang. Ada iya kan taranci. Dah mangku jauh siap ku. Campah. Lu jelema campah, campah. Toleh, toleh, toleh. Pang Mangku Panjul dalam keadaan muda serius, toleh. Mangku Erna di jam mengkap sini dang. Jadi, mungkin enak kan Mangku Panjul ku Erna. Ané paling saru kéweh ngalih dah, Bang. Iya. Mangku Wira. Sing memunyi kena cerita langkung ya. Kéweh ngajak tuh. Tapi seken nih, bila aku ngomong-ngomong ya di Bali nak kuat bumi jani. Ada wong ciruet. Angka bunuh diri tertinggi di Bali padahal raga mayadnya setiap saat. Bisa aja tuh. Banjir tidak sesuai dengan tempat. Maksud sini tidak sesuai dengan ada belabar aja belabar ya. Tukad. Tukad, tukad. Jadi di jalan belabar. Bener. Iya. Angka orang melahirkan dengan tidak normal alias sesar, oh, di Bali tertinggi di dunia. Woi, saja. Ini berat jadi bumi ini makanya raga nih. Bener. Makanya yang gini-gini dia raga ngoto. Yen. I kaki aja ditimbang. Cang alih saja. Aduh, ngelah anak dua, Bos. Iya, bondres 16 misi bondres nih. Mecah rekor muri ané ngelah gaé mangkuné mangku bondres. Ija beda Betara kéné medal. Hei. Tadi gitu. Men mangku bondres, mangku panjul itu kan kéné-kéné Betara jalan. Nyén orang ci mangku. Panjul. Mangku. Mara cenawang. Mangku Wayan Sastrawan, mangku pertama kali di jagat ini yang diidang jabatan kleneng. Tuh. Awak ci ngomong. Sama. Kerap ya. Serius sih, Jul. Terus sih. Serius, kéngkén. Kéngkén, cang ngokin mangku. Yang panjul di mangku. Mangku Sastrawan. Beh, sing ada nawang tuh. Ku panjul. Mas lantang. Kunjul. Men yén ci? Kungap. Men yén né? Kugap. Men yén cang né mangku? Kupuk. Cara dagang saté, luung ci kupuk. Yén Mangku Wira teka nyopirin Mangku Panjul, kuir. Panak bébék to kuir, adané to cicek. Jadi panak bébék, panak bébék to meri. Meri to. Panak dolong to kuir adané. Ayo, ayo, né cang ngalih kaki, kaki. Menak Betara Wisnu ngoyong. Pi, mara dadi mangku Ida Betara menak ci. Cang ngalih yéh to. Halus. Apa yéh? Di. Ya, ya. Gamelan, gamelan agak manjingan ben, Gis. Oh, gamelan. Ci gamel-gamel apa kéngkén? Ci, BH selalu éngkén koné pok ngambil ati kan sini. Ké ketawa ké ya. Pinjam BH ci sekali. Aki. Es, hei. Orang ini nyamuk ini ngalir. Hei. Hei, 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 ha. Doli ci, doli cara nyebrang jalan, doli. Nah, gua mulai gitu. Bangkit saja lagi. Kéngkén sudarmané tapi dari aku. Kaduan ayah anak ini. Secara cedera makong, si saudaramu. Oh. Misi kali ngending. Si orin cang oké kaki bangké mau. Bu, bu, bu. Nggih. Orin kemo jak mangku karso. Ajak soléh-soléh gitu ada mangku di. Nyén madan mangku karso? Mangku Résa. Oh, Wiro Sableng. Karena potongannya kayak ini mangku Résa. Dipanggil di sini kuris tadi. Adi cara mamang kures. Mangku Résa. Nyedan Mangku Résa. Mangku Karso. Ing Karso Sung Tulodo. Tut Wuri Handayani. Apa tuh Wuri Handayani? Sing diberi busi. Yo, kemonya nah. Ada ya. Tanam cang hidup-hidup. Siapin cang semua gitu. Lengkap ini. Lengkap ya, Ken? Dagang lawar ada. Apa hubungannya bangké dagang lawar? Ya, nyinawang ada orang punya, kamu tinggal mesen lawar di Mangku Ardi. Pidana-dana soto balung nas klem. Semenjak di mangku dagang lawar Mangku Ardi. Ini Mangku Wira, Mangku Karso. Liu je kinawang adan mangku. Eh, jangan bawa ini gelindang, gelindang. Bima gelo hidup, bima gelo hidup. Jani mati, jani aja mati. Ini siapin semua. Lu ke pompong gua ada. Ulah, mati, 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 mati. Macam ki mirip ningal gendang kaki, eh. Nak tua nih halus sang memungi bedek. Di zaman udang pramuka gini. Ciut, cinuran ci udang pramuka ngawak ci wong. Pakaian dinas nih. Wah, serem kayak pada di nak tua dinas dija memang nih. Eh, nih apa nih? Kamban. Dija tongos nih. Di bais. Nih apa nih? Baju. Dija tongos nih. Jawa. Nih apa nih? Udang. Dija tongos nih. Dinas. Eh, nih apa pakaian dinas, eh. Lu ngelap kompor itu kan pakaian dinas. Sing ada karpet prai. Nih, bejangina terpal dini mai. Apa takonan ki karpet prai? Iraga jak mai, jak papat ni tinggal kadang cima bayar nih. Ngayah. Saling ini karpet. Kaciciang, ini kaciciang. Nyén cingking kié. Ki, bo. Cecek cengkok. bohong ci nyén. Ganteng. Kondén lekak to ci ngajak mémén ci jelemané pada di pragina. Nah, biasa kan pas ci kecerot no. Mémén ci kaki ngemitren nang bidan. Serius? Makanya lekak nah, bin besik kan gitu. Luung cara kura-kura ninja ci berjuang. Miming. Menyamong ajak né. Ba resep diet nah. Apa resepné? Pebedik medar, peliun nang meju. Bengamas yang apa pejuang? Siap, siap. Nggih. Ada Mangku Dracula no. Nggih. Di adep né. Aduh. Mara ija kedék. Di samping-sampingé misi gigi. Di tengah-tengahé misi gang no. Sing dadi beno nyacat. Aja nawang sing apa né jak mara pesu mangku nak cacat. Banat san mirip jeneng cié. Aku karso deh nyemak iyé. Ya Ratu. Kéto jeneng ci cara gedebak. Ngajak. Jelék ja goban ki. Jelék kan goban ki ya. Jelék ja. Jelék ja goban. Ini malu jelék ja goban iya. Jelék ja goban. Goban iya ki. Oh, jelék ja goban ki, jelék ja goban ki yo. Goyang malu. Nang tengil banci ditu céléng. Goyang, goyang, goyang. Kirim aja ke kandang. Jak bedil ngasné benengin. Nengil malu luung ja munyin ci mara, nengil malu jelék ja goban ya ki. Jelék ja goban ya ki. Jelék ja goban ki yo. Ngempel. Dah iya aja ngorta. Lemes nawang bebedak tuh. Nawang. Panak jarang. Ada. Aja jelék ja goban ya ki, jelék kan goban ki ki. Gitu. Jelék ja goban ki yo. Liman ci sing bisa sing itu maksudnya jelék ja goban ki. Ya. Lé goban ya ki. Ini anak limo kayak doang limoné nih. Karbit kan boné ci. Ci ngalih doman. Lihat di Jempayu. Biar ke Jempayu bungut ci. Ini kan kekeran. Dia lihat kekeran, undang aja mah itu. Tenang, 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 tenang. Sudah ada duplikat, tenang. Kalau ada lihat bingung lihat. Aja nih ya, tuh. Tadi nak itu ratu. Ah. Ja laku, ja laku, yo, ja laku nyaman ki kapu. Bu Melaib, nu ngalih mangku ngersusung tulodo. Aja. Aja yén kai kalki mekena mati, alih mati mumpung duasa ngaben waduh. Dadi sing petagan nang mati. Lekad idup mati nak sing dadi tagan nang. Yén mula gumanti mati jak magedong batu ja ci pulas mati. Aja tuh. Yén ba suba panomaya mati, sing kena ban bisa kaki malunan atau ci durinan bisa tuh. Bisa masih cang durinan, kaki malunan, serba bisa tuh. Oh, sing dadi taganan gitu apa tawang ci? Yén cang pidan. Nah, hitungan ibu jak dua mana. Ya kapuk, ya kupik. Ya, ibu kong. Dijeki. Ya dia meli kamar aja dua, aja kangkung meli kamar di toko Nyoman sepanduk lagi dia. Dong jeneng ki cara tomong. Ada tomong, ini selem kan tomong. Januari masih ki nyata. Ini orang ki tomong. Kiai. Siap. Nggih. Nanang cang tomong adané. Ratu bon ci kemamal aku beneng kangin. Apa tuh? Tingas. Ratu. Jika Anda ingin tidur dengan nyenyak, gunakanlah kapuk berkualitas. Jika ingin cat rumah, gunakan cat merek Aga. Nah, sing kéto nah. Ya diapin ya mokoh, yang penting kan sehat, sing kéto nak. Tuh, bedanya nawang ku gugu maan ci kurenan dini. Tapi selamat masih yo kelas yo ki. Engken. Bukan belabar kan iya kan selamat cuma di Kerambitan. Adi, adi, adi. Anyut di gorong-gorong sut. Oh, dong ci ning sut orangnya penyu tuh. Ada penyu, ada penyu gitu. Ya, jilat dia tuh. Aduh. Nah, sing kengken, yang penting ci seger nah. Benanya ke gugu dini ya yang bekuran nang. Yen nawang ada sampi lep apa. Tuh anggon kuran nang. Aja yen ngidang ci paman kuat cara kurannya sengap, percis cara mboknya jegeg kurannya sengap. Ih, ci nawang kuran cange ci. Apa orang kie? Kurannya sengap jegeg, ya nawang kuran yo eh. Pegawai dinas koperasi jani bedadi kabid. Main mobil dinas. Ngateh ben sopir. Engken. Ci nawang kuran yo eh. Sing, iya sing muda. Foto profil. Pas sing nawang tengileng bungute. Iya sing muda. Ane nawang takonang. Engken ada kurannya. Jak jelek. Lu makilit bungut ngomong jelek. Bungut tebal, orang kan kuning nih, kayak penampan galung nih perlu saya meli B dia nih. Adi sih. Lengkap bungut kurang ini misi lakar komoh misi. Lakar gede. Amat tebal. Yang penting kan kurang cang PNS, pegawai negeri sipil. Nah, jadi Betara yang guru ya kurang kita kisengan. Ye, ini manggil luane Pak Gubernur manggil. Kan lon dia kan kurang dia ngajak dagang bubuh kacang hijau eh. Hijau. Di pekan. Di pekan. Ning noteng meli kacang hijau kurang ciket ke jemong nak uluh kan. Wah, kan jemong uluh biasanya kayak rombong nih awak. Amat gede bungut kurang cie. Awak ngomong. Jelek. Beli lawan di warung kayak garase amang. Sah ci juari. Sah ci ratu tun. Luung kejeran basang ci. Mana kurang cang itu, yang penting kan pegawai negeri, bukannya Pak Gubernur manggil, Pak Bupati Badung manggil, Pak Adi Arnawa. Sah ci. Eh, selam kuku kaki sing ngoni. Berarti kabeh jadi pemenang zaman mobil dinas, menang Innova ke kantor. Nah. Menang Innova cang angwang, Inopi pernah kiri. Wong. Sopir ngadep, sopir, sopir, sopir. Ngon ci, ngang bungut ci eh. Hebat sengap kio. Pagi nu aku enmek ane deka nang lenteng. Deka lenteng, deka lenteng. Deka nasi ya. Deka nasi ya. Cang membela Cina. Wang, nah, ini tulung, tulung. Lengit si misi. Timpalnya nyongkok kayu. Engsah ci. Hebat sengap kio. Tahu kan. Tuh kone gugu ci aslam kuku jelemone sing tengon. Hebat sengap kio. Marang ngelah kuran nang panggil bupat nyen manggil gubernur. Marang ngelah kuran panggil gubernur. Bupati wane manggil. Nah. Pak Wapres, Pak Gibran ke Bali, dia manggil. Angon kaki sing percaya. Tadi gitu. Melali pok ke penate nah. Marang ngelah kuran nang panggil bupati kan aing ci kekekarang kampanye. Dadong ci jumah kuran kaki eh. Tuhan manggil kaki biasa-biasa. Yen manggil Tuhan. Cang sing non, sing non. Hebat kio. Yen nanem ya sing nganggo banjar bego harus aku. Adi, adi aja onyo lagi nanem cang. Eh, panggil Tuhan tuh bangke adane tuh ki. Pang, mangko nasne. Iya, di depan bangke. Tunas ikan kaki nasne pengal mati. Begitu. Yen iyo idup letah gumi di penate. Jadi bisa. Orang ngin jeng nak cenik nelung bulan nang iyo kundang. Iyo kundang kamu ben telone mising ben nak cenik tuh. Eh, ada bisa gitu nih. Iya, ketua DPC Liak Denpasar Timur eh. DPC Liak, becik cang sing non, becik. Eh, eh. Ci cang wale-wale ci. Apa nih apa ci? Ci nak ijo apa penyemprotan hama tuh? Nyen si cocok jajang nyen. Hah? Ci apa? Caci terus cocok jajang. Hah? Nang ci bol. Nah, coba, coba. Coba. Ngoyong apa apa ci? Ning misi plantisin beracun. Ya atau kena tas. Ci eh, sengap sih ngengken. Adi luwung je munyine cara entuk di. Dok, alian gitu-gitu mata kena cek. Engkén cek kane. Engkén lah. Itu khusus untuk nyemprot jit cicing. Busan sengap be kaki. Coba, coba, jadi coba. Gapul, jadi gapul. Misalkan jangan sih injak-injak pernah sih. Ya mau lihat pun masih warna ben sada minus. Tengil, boy. Apa, apa, apa? Wong cara penyemprotan bikul ben sih. Apa ya toton ratu? Coba, coba, cang, coba, cang, Pak. Coba, jit, cang, Pak. Gelem, gelem. Om Swastiastu, semeton kaki sareng sami ring kekeran dumugi kenak sareng sami nggih. Tatkala petoyan pamekasnyane mangkin riki ring Pura Pesimpangan. Nggih, nunas ica sareng sami mangda gelis pamargin kakin tiang nggih. Yen wenten kakin titiang iwang, ampurang sareng sami. Ini benik mi jani. Etika sing lah ngajak nak tua pidan raga cenik kene sing. Etika apa mati masih? Itika atau itika? Oh, itika tuh. Bani sing ngajak nak tua pidan nyak apa nu kepeken ne nu cenik sekonen nanang teko kebon raga bani sing nar nasi. Ada taluh telung juring lengis negen kangwang colek-colek. Cucu begitu jani peh tekolin masuk ya entung ke atas. Ada taluh telung juring lek-lek ke konyan. Itu jadi kaki itu mula ngelah pengalaman hebat. Hebat ki yo. Bapak ni kaki tawang. Inggih. Iya kan bebani ngancem betara sembahyang. Bungut geboh ija ada bani ngancem betara. Bukan ni bukan kajang kelion ni bilang ni puan ada tepuk cara. Inggih tepuk ci. Bakti nggih nggih mangkin ngiring nak mau bakti cara ngancem bang pengodalan itu. Oh. Kaki nak ya tugas ya masuk tu. Jangan ada apa-apa. Nggih munggah munggah puyung. Ini mah bakti. Engken tuh. Stroke. Ben mani ada kijau. Sing ada kijau. Mulai ke penate nah. Kemudian. Klepot nah bungut eh. Ben mani ke bapa ada kijau. Ada sing. Orang ngetangon ini nah. Kemudian. Antem menas nih. Ija pulang meraja. Nah, ci sing nawang kan panca beli kramo di besake kaki ajak kemo nangkil ke pedarman pande. Oh. Batu madak temus. Aduh. Ijo nih. Ijo pedarman. Boleh aja waktu ke merajan di jalan ya. Oh. Menak jalan itu. Bener. Jalannya kaja kangin. Betul. Ini menjalan. Ah, biar kita nak beri tawar waktu nih 200 juta aja ke India. Ujang. Ke main film nganti Paman Sekuni keponakanku. Si Bang Nyacap nomor satu kedo nasi kalau bubul jet bogok. Begitu dingah, Ken. Sah, cie. Iya, rambang ki. Nah. Cang aja. Ini, Pak, nih. Udah bapak ki dia mau gelem tuh. Oh. Bang, bang. Kaki, kaki. Ke Merajapati mah. Oh. Pindah kalender aja asan umur kaki ini. Lihat di kekeluan. Niki, amah. Paku pipet ya, amah. Dia macam-macam ya, mau kaki. Butuh liak. Dadong nih ketua DPC liak. Bani sing liak amai ya salwa ada jelema nih. Demi nurik lontar jumah motokopi. Bukan nenek 6 bulan yang lalu ngundang liak ini teke sing liak. Hah? Apa teke? Bu Karso masih dakep. Ini liak unyul lah ini. Bu Karso nengil gini. Ngomong sing liak tersinggung sih takon ini mulih liak. Ya, jangan liak-liak produk gagal kan liu tuh. Iya, apa korlap liak di Denpasar Timur? Dadong. Iya, kan kajang kelioné nyebak mulih. Wih. Liak apa nyebak dia? Ngeliak di jalané jauh nih setengah ajak polisi ya. Dia apa? Nah, di montor sih mah samsat lu tiban. Acan kan ora siap gabung menes nih. Dadong, eh. Oh. Tapi itu nyatuang tuh ki. Jani bedinga gumi dini gerubuk. Ya. Tahu di jagat apit surang nih gumi gerubuk. Bang petang nih bungut si liak-liak si bisong. Jani tugas si raga nih, oh, ini mendak dan Gusti Patih. Panyelehin gumi grubug kéngkén nak makelo, makelo aja satu ni nu. Kaleng, Bos. Jam 3. Nah, ngomong liak. Apa kadén kita awak sing nawang kangin makauh nyanan pang sing beno temah, eh. Pang sing cara sinonggané kuping ngliwatang tanda. Nah. Ané ngwenang tangkil. Ané ngwenang tangkil karena titah Ida Sang Prabu ring dané Gusti Patih engkén. Pang nyidang koné raga tangkil jani nak apa kadén pangandikan Ida Sang Prabu ring Gusti. Iya, suba kita udah gabang. Jalan. Alih, alih, Bu Mas. Sing misi gamelan majalan kira nyelesep cara maling.